南海難波です。南海難波からラピートに乗って関空まで行ってみたいと思います。これで難波から関空までラピートで乗っていきます。一時韓国の人とかでいっぱいあったのに、まあ今ラピート出たとこやからっていうのもありますけど、ガラガラ。あまりにも時間があるのでマクドナルドで朝食。車内のご案内をいたします。サービスコーナーは3号車に、化粧室は3号車と5号車です。車内は禁煙ですのでご協力ください。なお、車内での携帯電話のご使用はあらかじめマナーモードに設定の上、通話はデッキでお願いいたします。発車までしばらくお待ちください。Taking brief stops at Shin Imamiya, Tengachaya, Sakai, Kishiwada.皆様お待たせいたしました。特急ラピートベータ関西空港行きです。次は新今宮です。新今宮の次は天狗茶屋に停まります。 Soon be arriving at Shin Imamiya, station number NK03. After Shin Imamiya, we will be stopping at Tengachaya.天狗茶屋の次は堺に停まります。
きなり横に来たって感じになるね。お、あ、ここか。안녕하십니까. 이스탄불에서 탑승 수속 안내 말씀드리겠습니다. 인천으로 출발하는 이스탄불 for Istanbul flight comes to confirmation. Please follow the island intended checking progress on the fourth floor. Thank you for flying with the service today. Passengers welcome check. Miss May Naranjo, Mr. Naranjo Edgar. ミスターゲットに乗ってインチョン。はい、ありがとう。失礼します。エチュー食べ終わってもう一個の大観のラウンジへ行ってみよう。ガチャガチャって書いてある。ガチャガチャ。ガチャガチャだ。合唱や。犬合唱しとるわ。おう、なんか見晴らしいね。こっちはいろんなカードで入れるみたいですね。もう一個奥の方か。人がいない。到着。入ってみよう。お、できた。どうしよう。今日握りないじゃん。チーズチーズもあるな。感じかね。
コリアンエアのラウンジも入ったし、さあさあ中入ろう。おっと、朝は混んでたのに今ガラスキーラッキー。カメラ撮ってあかんのかな、こっから。一応消しとこうかね。